Kuya Bob! Hain daw naman ang lalaking ini? Ay, huto. Maurag ang duyan-duyan kan lalaki. Oh. Nahiling mo ano, kuminatitla na. Oh, dai, may mga pakuparati pang naaraman. Ay, nangingitirugan garo ang tawong ini, oh. Oy! Ano naman sana man, dai man ako sa'yo makipag-ayutan. Ano ta nagkukarate ka, turog? Yaon sa ampangan ko, so matibayon na nagkakarate. Nagdepensa ako. Ika nangingiturugan ka, buhat baya dyan, tamunang ka, pinangum-um ka, dai ka naging mata. Ano lamang? May bisita kita dyan. Ha, ay na, ay na. Wala ko naman nga ni, tanggari mo naman sa naaayuton na bisita ito. May naghahanap sa imo. Namuraw-murawan. Dai ko aram kung saan pa ito palo-pali. Ano na naman daw ito? At ako to nga ni duman, nagtukaw-tukaw nga ni duman sa luwasan. Na, dumanon ta? Oo. Ready ka na? Ano ang hambugo? Hambugo nito? Hambugo nito. Ah, hanutan ka? Aw, dai mo man gani. Ta para nga ni, ipapamidbid ko nga ni sa imo. Apodon ko. Sige daw. Ah, duduyan kita. Brad! Mari tabi! Ano ito? Ay, pamidbid ka lagi, Kuya Bot. Ay, maray man. Maray na aga. Ah, siya, sabi ko sa imo, Kuya Bot. Magayunon pala ng lugar na ini. Ay, siyempre. Ang Silar na ini, Silar Beach eh. Pakahiling ko ini kaini, magayon. Pakaligdi mo? Pakaligdi mo? Oo, pakaligdi ko daw ini. Malag ang panahon. Tiglangoy ko sana ini digdi. Maling baka ka. Oo. Nahiling mo, ha? Mala. Nagsikaw ini sa paglangoy sana ini. Naliguan! Ay, susugari. Nahiling mo. Masiri-siring ka, no? Nagsirikaw ini kamot ko. Ano ang masasabi mo naman, Kuya Bob? Nagsarabatan sa habagat mo na amihan, boy. Pawara-waraon mo di, tapaan magtirmurada, sabay ko na iyan. Ay mo man ngani, tara mo ngani, kita nag-iristoryahan man sana. Dai mo pagpalibugon ang payo mo. Dai. Oh! Oo, nag-ano ka dyan? Nagtanaw ko sa Catanduanes. Catanduanes? Oo, kaaram mo, kan panahon, kan mayon, may ano pa, kan may mga urag pa ako. Nag-intra ko dyan sa Triathlon Catanduanes. Ralanguya? Yes! Yes. Ano nangyari? Diyan ako tabi tinubuan ki sising sa ralanguyan sana. Tinutanaw kita. Nagbasol akong pinag-iba ko, ah. Binalyo ko pa yan, ah. Iyo kaya daw ako. Ayan na, bayaan ko kamong duwa. Trangkilo nang katurog ko. Istorya ko sa imo. Nag-istorya pa nga, hindi. Dai mo na nga. Arog-arog ka ng kamot mo. Oo. Oh, uyog-uyogon mo, ah. Wala, wala, wala. Atay ka na nga nila, oh. Maki mo, ah. Diyan inigtiri ko sa langoy ko sa haling. Arog-arog ka, ano, straight, ano? Oo, uyog-uyogon mo, ah. Nahiling mo, ah. Iyo man ang pagkatiko kang hambog kay na. Ay, di ba? Tama ka. Maduman ako, bahala kamo buhay nindo. Masay ka na! Kamo na ang duha, magampugan. Kuya, kung lapunan ito, kuya, kung Nag-iistoryahan pa nga nila. Oh! Bahala ka na! Nahiling mo, ta binayaan kita, ho. Grabe mo man kaya suwambog duman. Bata si Kuya Bot, dai man na sanay ka sa lambugan. Di man sana ito, para diyes pa sana ito, diyes. Aw, nasa diyes pa sana ito? Diyes, diyes. Kaya tama ba yan? Saka man daw na dyan. Tanggalin mo, tanggalin. Masuray na kamo. Ilalayog man ako kan habagat. Nahiling mo, siguro suriyawan mo ako. Oh, Kuya Gol! Aw, napano ini? Kung hilingan na. Siguro imbitaran akong tigsursuriyawan pa. Tapos binarayaan man sana ako. Ay, Jesus, pangyayari. Para numero 10 pa sana ito. Oh, paano kaya ni? Kauto, surusugon ko.